Ӏайшата дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏожаллин меттехь Ӏуьллуш волуш, цуьнан уллехь дара шаьш бах. Цуьнан йоӀ ПетӀамат еара бах. Оцу ПетӀаматан боларий, Делан Элчанан боларий цхьатера дара бах. Болар чӀогӀа тера хилла цу шиннан. Хьаеара бах Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул ша хьолехь волушехь, марша йогӀур хӀей шен йоӀ элира бах Делан Элчано. И гучу йолушехь. Юха, хӀокху шинна аьтту охьахаа аьлла, шинна аьтту охьахаа элира бах. Шен дегахь хало гича, ПетӀаман бӀаьрго хи охьадолийра бах. И ялх юха елча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга а хьаьжна, цунах къа а хаьтта, тӀехилла шена элира бах. Уллехь лаьтташ берш буй, царна а ца хозуьйтуш, цхьа хӀума дийца воллу ша хьуна аьлла. ТӀехилла шена элира. И йоьлхуш гича, я тӀееара, тӀееача, Делан Элчано элира цуьнга: «Я ФатӀима, — элира цо, — ша дӀаваьллачул тӀаьхьа дукха хье ца луш шена тӀаьхьа йогӀу йоӀ сан ма гатде», — элира. Ойла ца бела. ТӀаккха оццул йогӀуш йолу ПетӀамат юха йийлаелира бах. فضحكت. Ну хьуна Ӏайшатаний, кхиболу зударшний и хӀунда йоьлху а ца хаьа, и хӀунда йоьлу а ца хаьа. Юха тӀе элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо реза хир ярий, — элира цо, — ялсамани чохь хин болу зударий буй, церан эла хир ю хьо, реза юй?» — элира цо. ТӀаккха кхин а чӀогӀа йийлаелира бах. Айхьа, и чу чуьра арайолу заманчохь Ӏайшатана чӀогӀа интересно хилла и, цӀа йоьлхуш, цӀа йоьлуш и гича. Ӏайшата хотту цуьнга: «Дийцахьа шена, — олу, — хьоьга Делан Элчано хӀун элира? Цкъа хьо йийла йи цо, цкъа ялх ю хьо цо?» «Дуьйцур дац ша, — элира. — Цо шена къелла аьлла хӀума ду иза, дуьйцур дац ша», — элира. ПетӀамат Делан Элча веллачул тӀаьхьа, ялх бутт баьллачул тӀаьхьа елла-кх. Дукха хье ца елла. Дала декъал дойла.